Joto nai tongnai takhu mkhu mma mpha hanao phaiyong India bai India phathar ni joto suh nai tongnai no skangther rao khakchangmo hambai mai phai ou. Khe tini yo chini narwai houhgra le chini Bru wo keha ex minister hing pho chung samai ou, khe chini jati yo khanangnaiha hing pho chung samai ou. Abo dei khe naima brouh chini achu keha bai se chung kaukma sung ye khnalai nai. Khe kaukma sung ye khnalai ya kho sini skang wo chini je nai tongnai rao no pal sanchumo le nang bo video no yaphang ching yo mchu dor thaoh ri ye chini loge yo tongsoing nai hing ye nang no palma saing ou. Khe phai di taoh wo chini achu keha bai chung kaukma the the ni salaimo khnalai na. Khe achu bo chini Bru Daily News and Entertainment keha YouTube channel se bo. Khe boro wo nini jo kaham riphi mai bo ye skangther rao nung no khakchangmo hambai ma riphi ou. Tini emon ekta sal je bono kau bai chung beino sa khnari mai ya. Sa khnari mai ya pho, brouh ekta changing, ekta poriborton no je phai yagmo ni bepar wo. Chung bibhinno bhabe chung chini Bru hing hing yagnai noi chung tma tma samung tang tong. Abo dei ma jara bibhinno jaigai chini buskang projonmo kaham khe prochar khe, khe yagmo ni baoh panda wo bo kchalma ni phai ye, taoh to bung achu hingphi ba chune suthani no klái ha. Bini je bebostapona bung je samung homung tang tongmo, aini life wo, aini to, 74. Age chini Bru wo, skang wo chini Bru wo bo khe samung tangnaima pho kroi. Bono chung samung nangmi hing pho si ya. Si pho chung bono bkha bai samung tang yama ni choungmo, mungha pho choungmo kroi. Sikha dikha le ongpai khna, lekha pora le maipai tong khna. Uttor, dokhin, purbo, poschim, chini Tripura bsing yo. Kintu bono samung nang yag ye, bo bini pesa ya bo, je jati no hing khe tuisa mai nai, jati no chini laipai thanngmo, past wo chung khe tong, chung present wo chung khe tong, ang khe taoh wo buskang bobishyot, future wo chung tma khe mai nai, tma nai, tma ma dorkar. Thik abo dei ma poriborton khetre bini bo samung le chung juge juge chung khaphang wo tui chole ma dorkar se. Khakchangma sa khe ma tong ha, taoh wo chini achun dei yo chung kaukma nalai ha. Khe taoh wo chung achun dei yo, chung bini dei yo chung sung ye khnalai ma khaoh bai jo railai nai. Bo ma khe taoh wo nung no chung skang thaoh simchuma ma khe je chini nai tongnai rao pho no, ar khe le nung no bkhang bai khe le sning ya pho no bangma ong nai khe abo bo ye nini mmung rao khe nung no le bekhe nung para mtui tongphi hingmo dei rao chung no sa ye khna di. Aini mmung khe Monindra Reang. Aini date of birth ang achaimo tarik khe 8/5/1948. Akhe apa ni mmung khe Bedanto Reang. Aini jonmosthan pho boro no, boro no ang achai ou. Aini school life, ang porimo pho class 10 obdi se. School life prothome ang Rabakapha school no, ro theke no class 8. Class 8 ni ang Agartala Abhaynagar Higher Secondary School ni chhatro se. Bini pore bibhinno karon o ang school life theke sorai phai ha. Akhe aini poribar ro aini loge no tong ou. Aini jora separate ong thanng na brao kau ang sa ya, jehetu aini to bsa chla keha broi knoi se, brao no to jar jar songsar no khe pai ha. Akhe bsajla keha tongmo bung aini loge no tong ou. Brao khe chakri khe pai ou. Bihih pho chakri khe ou, bsa pho chakri khe ou. Akhe taoh bsayouh khe B.Tech complete khe nai ha civil engineer wo. Taoh abo pai khe M.Tech khe mani hing ye. Chung guardians torop theke pho ongthou, bung je pore mchunai pho ongthou, chung abo no prostuti lama tong ou, rangkha poicha jugai ye jate ontoto, je khe mani. Khe taoh wo chung achun dei yo kaukma khnathaoma rao mehnai bini detail pho no chung silai ha, khe chung tre keha sung ye khnalai ma khe politics ni phathar wo nung kma so tang hala? Ang chini BSCO, Bru Socio Cultural Organization, aro ni ang advisor se. Aro tong ou, aro tang ye aini tang songpa jara tongmo brao loge wo, ang khe aini suggestion bai, ang khe aini suggestion loge brao ni bibhinno rokom je obhiggota phathar ni tuibi ye bibhinno community khe chole tong, abo dei ma obhiggota bai tong ye chung kisu din le chung tonglai ha. Tongmo ni pore wo boro ekta part sristi onglai thanngmo tong ou. Part sristi ong thanngmo khe je Bru Songrongma Mthoh. Bo pho chini Bru no. Kintu Bru Songrongma Mthoh bai kintu bo BSKO boro to ekta part sristi onglai tong ou, kintu abo part no chung kaham chu khe naiman kau ya, bo chini jati ni ekta chema samung se bo. Chung jodi ek pa khe onglai ye jodi samung tanglai maimo ha hing khe, taohsa chung chini ontoto Bru somaj khe taha tanglai mai khamo. Ang poroborti somoy yo jokhon ang ex minister ong tongmo, aphuh wo Bru Songrongma Mthoh ni samung jara, samung homung tangkrak tangnai rao no onek kisu samung wo ang nangkhruhmo se. Nangkhruhmo ni pore wo taoh wo jara samung homung tang tongnai. Kintu brao bsing yo bibhinno rokom je chinta bhabna, skang ni je songothon, skang ni je chung samung tangmaimo, se abo mote, ekta financial ekta crisis ong tong bo samung homung tanglai mai ya. Ang khe tarpore pho brao chesta khe tong ou. Ang khe BSKO rao pho chini Bru no jototuku, bishesh khe je education part. BSKO ni ekta bhumika kaham tong ou je education part wo je chini Bru bsing yo chung khe tre onnaino jati gusti bai chung yapri thanng ha khe chung chole mai nai hing ye abo dei ma chesta BSKO no tong ou. Ang khe brao ni je choungmo lamo nana rokom ongmo, jehetu aro sob educated, intellectual person, brao ni choungmo homo bhobishyot wo kaham ni ong nai hingma tong ou. Taoh pho jogajog tong ou, bibhinno rokom onusthan wo ano nana rokom khe aro narwai hisabe phai di hing yag ou. Sasaoh ni somoi ka khe bo thanngmai ya, ta khe thanngmai ya, jehetu sasaoh ni boyos ong thanng ha ba. Skang di khe le ang aro thanng ye being bai ekta kauma lama salaima, yapri tha selaima ni kau burdi skang khlai sa komi ri ni ma khui ha. Khakchangma sa khe ma tong ha, taoh wo chini achung dei yo mhinai bini politics ni phathar wo pho bung kma kma so tangphi haima dei rao taoh wo chung khnalai ha hing khe, tale chung tre ong ye khnalaima khe chung khe nai khe, chung sunglaima khe nung no to chung ex minister, 2003 girdo rao wo nung ex minister ong ha, mhinai minister ong ye, akhe nung aro to ex minister ong ye thanng ha khe aboro wo je nung politics raisamo, abo le mphuh wo bosi yo nung politics wo sole hahphi? Prothom khe ang politics wo basamo 2000 sal. Khe 2000 sal wo ang prothom 2000 sal ni skang ang regional committee, regional party no tang ou. Tei pho chini ex deputy speaker je samo, chung joto pa khe no tanglai ou, chung TUJS tei khe arombo khe ye. Bini pore khe bibhinno rokom somosya ong ye, baidho ha, CPI, Communist Party of India, ang aro join khe ha. Join khe pore khe 2000 sal khe ang ADC nirbachon no ang aro compete khe ha, compete khemo ni pore ang no pai ha, ang aro MDC ong ha. Ang khe aphuh wo onek struggle, struggle ni himon aini poribar wo nana rokom ugroponthi rao bai je bo sayamani kuno kau kroi, sayamani kuno mkhu dei samai ya basa kroi, abo dei ma kau se. Ang aini bihih no pho tnai ha, bsa no pho tnai ha, bibhinno rokom bsa no ro tui pori mai ya pho khe ha, bibhinno rokom jor julum bsing yo. Aste, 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 aste. Tarpore pho kintu ang nirbachon ni sorei phai ya. Ang no pai ha, bini pore khe 2003 khe jokhon general election, 2000 khe ang pai ha, abo khe MDC hisabe tong ou. Uchih 2003 khe ang no uchih Bidhan Sabha bahchamo uchih ticket ri yagphi ha. ADC ni tuibi ye. Abo khe 2003 khe uchih ang no paiphi ha. Ang paiphi ye, Paimo ni loge loge ano cabinet minister hisabe choung ri ha. Aini doptor khe prothom jail, kara doptor, bini pore khe printing stationery, bini pore khe TRP PTG. Ang khe plus ano corporation ni chairman pho khe phi ou. Tinta pod ri ye, ego ekta koma, abo khe Tripura Rehabilitation Plantation Corporation, only for tribe. Aro ni ano chairman hisabe khe phi ou. Koyekta ba kam khe mono. Kintu ri yag pho no, kintu abo rimo, sudu rimo jora se. Bo, o, ta khe chung jototuku simo jora wo ba khnamo jora wo, o, abo doro lokhon le ha, kintu khau le hing ya kintu. Abo chung no yaphaih se ri ya wo, kintu yaphaih ye chung no bsa khomota ri ya. Nan, chung no maha bo khomota ri ya bo kroi. Post ri ha, obo lamp post di khe chung bahcha ma tong khe. Ang khe Bamfront sorkar, abo khe chung to sorik dol hisabe, abo chaita CPM, CPI, RSP, Forward Bloc, bol ase Bamfront. Ang khe chung no emon obosthai khe ha, je Tripura ni sarbik poristhiti chung chinta bhabna jodi chung khe ha hing khe, chini Bru nosto ongmo le, kchaoh somoi se bisi nosto ong ou. Deeply chung jodi chinta bhabna khe ha hing khe. Brao su communal kroi, ang akhe mo kauma chung ou, jehetu ang aro wo continue 15 bosor tongmo se brao loge. Hing khe ma hing phi hing khe, bo taoh ni obhiggota ya, skang ni obhiggota ase. Bo bogapha tre development ongma se. Onek kichu poriborton ongma kau. Kintu kau no khe yama kroi. School field nai di, school field ni obostha tma. Abo ni rang phirao tha ha. Ang ro ekta jail khe ni himo, jail khe ri ha. Abo jail minister, abo rang phirao tha ha. Hostel, ang khe bo school math, Durbabari, majhkhane je ekdom middle place. Aro wo, abo point wo ekta hospital khe ma. 10 bedded ekta primary hospital. Aro khe man kau, rang pho sanction ongmo se. Site pho ba chung lapaimo se. Ang montri hisabe abo no onek porishrom khe ha, porishrom khe mon pore aro no rang phirao tha ha. Abo onno jagai khe ri ha. Etotuku tribal compact area wo mungha pho ongmo kroi. Chung no ba hing ya phi ya de, je rajniti, je tre onnaino political party ni kau ang se ya kho, sudu ang sudu communist party, jara communist tangnai rao, brao bai se ang salai mchu ou, abo khe Tripura ni communist se tribal ni tongoro se jormo pho. Are hing ye khna ya de no, khna khna la khe. Abo jodi tongor jodi jormo ongphi ha hing khe, abo tongor tongnai rao ta ong khe tongphi, abo dei ma chinta bhabna brao thi tong tongphi. Ang khe proper distribute je chung no nana rokom khe manoi khunoi ri yamo rang theke arombo bibhinno rokom facility. Abo facility no chung no brao rimo tong. Ekta high school wo hing khe KBT rao bai high school choli ou. Ekta school upgrade khe ni wo hing khe abo prothom JB school, bini pore khe senior basic, senior basic pore khe high school. Emon ek din ang bai bibhinno rokom bargaining onglaimo tong ou. Ro Anuram Para wo ekta high school udbodhon ongma kau. Ang khe ano tnai ha le. Abo upgrade ong ha, class 6, senior basic theke class 8 theke class 10 obdi. Kintu staff kroi. KBT bai se high school khulo nai. Kuno din de khna ha je 5, 6, 7, 8, 9, 10 pore nai. Brao class 10 om khe phrung nai brao. Abo dei ma se chung no degai ri yag kha de. Kaham potho le degai ya. Bogapha Ashram Higher Secondary School, bhalo ekjon teacher kroi. Ro ni teacher rao khe kana, nathong, bo, kau samai ya, abo dei ma teacher se. Brao khe fit, Bogapha Ashram Higher Secondary ni jora. Ro ba pa, tongor tongnai rao ni bsa rao slei. Ma kha no, ang sudu example Bogapha no ri mi se. Lokhichora, Oloichora, Manpathar ni Bichondro Aro to mixed. Motamoti development le khe ha. Bsing je school tongmo, je school tongmo, protekta school wo se chung suffer khe ma tongmo se. Ang khe kma upai, guardians ni kma upai. Je quality education, how to possible? Chung khe mai ya. KBT porinai rao ba sadharon, jera, senior basic ni sadharon master rao bai, ba assistant teacher rao bai quality education ang hing khe chinta bhabna khe nai. Hing khe chini to sabo samortho kroi. Tei abo dei khe se chung no bibhinno rokom khe divert khe tong ou. Aro dukho nao, abo dukho nangman pore se chung ses porjonto chung regional party le tei king tong ou, kintu taoh wo te Tipra Motha chini bubagra. Jebabe bo samung no kraoh khe naimo, jebabe brouh no protisruti ri ye, bung kuti kuti rang sphai ye, bektigoto babe. Abo khe chini Bru jati no, mane sudu Bru ya, Tiprasa no. Abo bsing Bru pho tong ou, Bru bad ri ya. Aboro phai ye join ma khe mai pho, bon panda wo se. Chung national party tong ye chung kuno din bo chini Tiprasa rao uddar ong mai ya. Akhe Bru no bad ri le Tiprasa ya na le khe. Phai di chung ar se onglai phi sna rao le kom ya hing ye. Bishesh khe Bokapha ni panda khub essential. Bo Bokapha le ar ontoto tre koyek bochor tong mi le kintu chini Bru ni ekdom dapot kroi ong thanaima, chini muha pho khomota kroi, chung kau ktor pho samai ya ong thanaima se. Chung phai di chung ekdom, ekdom ekebare kaham khe smai tanglai se bahcha se chung samung tanglai sna hing ye, abo hing chung tangphai mja mse. Khe khakchangma sa khe ma tong ha, taoh wo chini achun dei yo chung hinai bung politics wo bekhe bekhe ong mi ma hahphai hingmo ma dei rao, taoh chung no khnathaoma khe no sa ye khnari hing khe chung no mtui mtui yo le, mane kchu wo toingphi pho zaga achouhthai le ri tei ou, bo se achouh di hing ya. Khe ongmo ma rao taoh wo chung no khnathaoma khe no, chung no sa ye khnari ha, khe je chini nai tongnai rao le, betha sinai rungnai sroh khe ongbo ye, bchi ye, bkha wo sanma rao pho si ya nung hing ye. Ang ma choung ou khe taoh le chung politics khaoh bai le chung silai ha. Khe bre bre khe nai khe mostly chini bajama, abini khuiphi ye chini je nai tongnai rao le politics no khe taoh wo sakthah ya khe ongmo ma pho bodei bo no. Chung no khe achouh di le hing ou, achouhthai le ri ou, arpho ta achouh di hing tongmo ma jat khe ye. Ong bo no chung, hinai je chini bajama rao khe taoh khe kthah ya ong ye kha samo tong tong ou. Khe taoh khe chung hinai politics ni phathar wo khe chini jati, je chini Bru jati ong ha. Khe taoh khe chini Bru jati khe hinai ro Tripura mang ya. Hing khe Mizoram tong ou, Assam tong ou, Manipur tong ou, Bangladesh tong ou, Myanmar tong ou, abo dei khe ongnaima wo chini jati le je thing yo se thanng di nung, hinai being slái le sa le kom khe ye, hinai chámo chuhmo pho ongthou, simo rungmo pho ongthou khe ye, being ni backward khe ye, being slái backward ong tong ou chung. Khe abo ni baoh le nung hinai, nung pho keha sinai rungnai se, khe keha minister khe ye nung sa phaimo ba. Khe chini jati yo asuh khe chung tola klái thanngmo ba, tma jang bo ye klái thanng mi, abo sa chung no sa khnari di. Past jeta life phaimo, aro chung guardian hisebe jara tongmo nai. Aini somoboyosko, aini bosi pa ba aini le chraiha rao. Taoh ni guardians bortomane wo ja lekha pora pore ye hoito jemon retired person jara tongnai. Brao ni choungmung, brao choungmai, ang khe yak suama, abo bai sisa alga onglai tong khou. Chung bsa mtui no taoh ni guardians jirkong bai phrung tuimo, abo dei khe chung phrung ama, aphuh wo khe chung nouh wo pho kroi, ang khe nouh snuama pho taoh dei khe kroi. Pesone kláimo ni ekmatro karon khe for want of unity. Chung abo tma khe ni abo unity ni kau ma sa hing khe, taoh to ek de ong nai, dui de ong nai, tin de ong nai, abo dei ma chinta bhabna khe abo kroi, joto lekha pora gnang se. Joto sasaoh ni drao tongma ni bepar le joto chinta bhabna khe no cholai tong ou. Ang khe chakri khe nai songkha pho baha. Lekha pora matang pore nai songkha pho baha. Ang khe taoh wo chung uaingsa skang ni kau le sa ya. Chung jara sara uttor purbanchol wo chini tribe jara tongnai. Brao kau pho chinta bhabna khe di, jehetu lekha pora mainai taoh to ro achouh se American khupho la tongmai ou. Bodei ma di no, being khe chole. Akhe Tripura phaiphi di, Tripura wo Tre chini jara muiya chánai, chini loge jara samung tang tongnai, brao ni pa khe choungmai, pa khe bibhinno rokom samung no tuisa lamaimo sorkar ni thing yo. Abo dei ma rao no, tale bini khe maiphi, ang chung khe mai ya ongphi. Abo dei ma chinta bhabna chung ma khe lai lai se. Abo ya khe chung jara taoh chung, chung ne being jati le agai pai tha ha. Jemon politics, jemon rajniti yo, political wo, chung taoh pho choung nai di, tre onnaino jati gusti mkhe ka tong, mti di, jati gusti ni brao jora in future no chinta bhabna khe ye, brao ni generation no chinta khe ye, jibhabe jekuno samung no akrai romo, chini thing yo abo kichuta kom ong tong ou. Sa kom ongmo le ong tong ou. Ang khe bo kintu bobisot hing khe chini buskang bo ekta bisi kaham ongthai nai ya hima choungmo kau se. Lekha pora no, tre onnaino chini muiya chánai Jamatia pho ongthu, Debbarma pho ongthu, ang khe tre tre onnaino community pho ongthu, ktal pho ongthu, joto bini discipline no chole ye ekta samung wo chung je akrai tong ama ekta samung wo chung kaham khe tanglai ye, chung taha khupo khupo la ye, kto se chinta bhabna khe ya mani, chung abo no chung mkhe man baoh chung asuh pesone klái tong. Chung pho lekha pora pho tongpai ha. Ang khe taoh ba chung mbro mbro zaga tong Tripura phatha pho chini Bru ba tre tong le. Joto no lasing ye, joto no achaimo hing choung ye bai la ye. Chung khobor a khobor le mani sujug subida pho tong le. Taoh ba achu pho, taoh jang je sa kau sa tong pho, bung to ro Bokapha ni brouh ya, Bokapha ni brouh ya pho, bung bo no samung no yamo, bung bo no samung no yamo, bo ang samung tangmo le sudu aing khe ya, aini je chini bobisot, chini skang, matang khe buskang ni chini chrai khnai nana rokom khe siya ringya jara tong no. Ang khe bodeima jodi sirkong abe ontoto kaham khe ye jodi chá ye sirkong abe khuinang mai ha hing khe bono follow khe thou, bono sini ong thou, abo bai se chini Bru kayama dorkar. Joto. Ang khe taoh wo boro chung chinta bhabna khe ye chung chole ye jara ex serviceman jara, retirement jara phainai. Brao ni ongshogrohon ekdom kom, poor. Brao taha agai phainai dorkar. Prokrito sikha jara ong tongnai, quality education jara sirkong babe snung phainai. Brao dorkar je lekha pora le sudu aing khe ya, kintu aing somaj hing khe se ang ma poremo. Aing mma-mpha no lekha phrungmo le kintu sudu aing poribar hing khe ya. Ang somaj hing khe bo khe nani se. Abo dei ma chinta bhabna chung ektu kom khemo tong khou. Abo no tao pho jototuku chung ong ha, chung kaham zaga souh mani lama te chini tong khou. Tao bahcha ha, tao bo achu dei nai koto jon. Tre onnaino jati gusti ni sirkong abe bibhinno rokom khe tuisa ye phnuh mani bebostapona ong tong ou. Kintu chini thing pho chung pho kom ya, chini pho akhe baihkhouhnai tong ha hing ye chini bkha bo ekta kaham khe ekta zaga wo chung sthan ri nai. A mosto kha kamo se, bodei ya khe tini yo saya mani sujug, malai ma, buskang chung tma khe nai dorkar, abo dei ma kau rao salai ye, chung ma achouhlaimo no. Ang aini ekdom pa khe matang khe khe ye, aini bkha thei khe bung no ang bini loge wo ang jate ontoto aini asirbad ang bung ta kaham khe khemai tong hing ye chinta bhabna khe ou, abo bung khemai nai bini je boyos ta kaham khe chini taohsa bo no focus khe ye chini joto sudu Tripura ya bibhinno ontoto Mizoram phongthu, tre tre zaga phongthu, je chini Bru tongmo zaga rao wo nang ye jate, chung pho akhe se, chung phai di, akhe se onglai na hing ye, ekta siddhanto lalaimo. Khakchangma sa khe ma tong ha, taoh wo chini achom dei yo chung kaukma khnathaoma rao khnalai ha, khe chung tre sung ye thanng, khnalai ma khaoh ye chung thannglai phi sna. Khe ta khe chung sung ma khe, chini jati yo tai phuh nung sa ou, hinai unity kroi. Khe unity kroi chung tmang bo ye chung unity kroi mi, khe unity ong nai khe chung tma so khe nai nang phi. Abo ma sa chung no sa khna. Unity means bo mthoh. Mthoh. Ang khe, to sadharon rajniti yo se chinta khe nai di. Tre onnanno jati gusti ni netritto, chini Bru ni je rajniti netritto. Songkha bsa quality tma tong. Abo dei ma chinta khe ma khe. Bini tauni hing ya khe, brao ni je mkha je choungmo, brao ni lekha pora somosto kichu tag sikar khe pho, bini tauni khe tang ou. Akhe chini khe abo dei ma choung le choungmai yo, choungmai pho chung chini mkha bsing yo ta sisa onno chinta bhabna tong ou hingma chung. Phai di, agai di. Nung jodi phai ye, agai ye bini le skang tongmai hing khe khna, mchi bo le thing pho, nung pho bini loge prothom sari tong no bo mchi la sao nai. Chung tang khe se chini, chung lama kaham saimai khe se chini loge di, chini abo so jara sangkrao tang nai. Brao bo chini lama de hing nai. Asole chung jara guardian song tongnai, chung jara senior citizen, chung bo discipline bsing chole ya, undiscipline. Tre onnanno jati gusti no nai pho, chung pho taoh sisa le ekotrit ong phai di, chung akhe le tongmai ya, chung pho bini bai ba khe ma kanai se. Taoh pho ekdom tola hing emon kau ya. Ang pho chung se bini le kchu khe tong tongmai ou. Total population pho Tripura le Debbarma mai pai khe chung se second position o. Chini chakri khenai pho baha, bibhinno rokom khe retired person, bibhinno rokom IAS officer tofficer thike arombo khe ye, doctor taktar thike arombo khe ye, kom ya songkha o. Abo khnathaomo chung taohsa ka khe taha khnathao ou. Are ma hing mi kau se. Khakchangma sa khe ma tong ha, taoh wo chini achu bai chung no kaukma khnathaoma rao keha sa ye no khnari phi ha. Khe taoh wo chini achu no chung sung ye khnalai ma khe, taoh wo nung politics wo to tong ou nung. Khe politics ni phathar wo pho no, hinai chini jati, chini Bru jati ni baoh wo nung buskang wo haba la ye mungha suh samung tang ni choung tongmo rao de tong? Bhobishyot ni asa to sabai se khe ou, joto se khe ou. Buskang. Ta to chini bosi ong pai tha ha. Bosi ongmo ni pore pho, ta to ang tre kuno politics wo thanng pho mchu ya. Ang khe tang choungmo khe, je aini ja mkha bsing je choungmo, aini je obhiggota, ang khe ma mi chung taha pa ongmai ya ong. Abo dei ma samung no tui ye ang brouh ni thing thanng ye, jate ang samung tang ye, jate bo taoh je situation, bo situation wo chung tma khe ma dorkar, bono joto ni thing yo sori yama ni baoh panda wo je samung tangmo, abo samung no ang tang mchu ou. Abo dei ma samung tang no ang thanngmo thanng nai. Khakchangma sa khe ma tongphi ha, taoh wo hinai bung buskang wo samung tang ni choung ye tongmo rao, taoh wo chung no sa no khnari phi ha. Khe taoh wo chung chini jora katha ma kho bai no khe nai ha. Khe chini jora katha ya khosning skang wo chini achu no, chini jati manang wo bini deing yo kaukma the thai ni kchai mchumo, taoh wo chung sisa khnalai ni chung nai. Abo khe joto bongso rao no ang bung je thing raijo pho tongthou chini Bru hing nai. Bo mthoh no tre onnaino jati gusti no ninda khe ya ang kau sami kau ya sing, jehetu ang pho Bru ba. Ang abo so ang kchai mchungnamo khe, jepho chung kau ba asang lai sna. Eto din le sa keha kau keha de khe se chung chole lai pai tong ou. Abo dei ma no chung khui ye, chung le kakro bini phai ha, chung le lama kro no asa phai ha. Abo so wo chung ang kroi pho, bobishoto jebo kau thaha se chung lai sna. Chung je thing tong pho, jate keha bai keha chung souhlai ya pho souhlai mi mai nai ha. Jebo Bru hing yagma le souhlai ya pho kroi, snilai ya pho kroi. Chung keha bai keha kaham samung no khe yak solai no samung tang ye chung tre being jati ni nthi chung snunai dorkar pho kroi. Chung simon jora wo taoh wo je obosta chole tong ou, abo no chung ake ni mul khui ye mul kta khe ronglai ye bongso no uddar khe lai mani kau ang saja ou. Bo kau no ang joto chini Bru dopha manang joto ni aini bongso rao no bo no ang sana mchu ou, jate tao je chole tongmo, bo theke chung jate ekta kaham tre jati gusti rao bai chung jate kaham hing yagmo samung no chung bthai kholai sna, alka mung kholai sna, jepho chung kau ba haonglai ye chung smai tanglai no bahcha sna jepho. Ar jara retired person jara tongnai, brao no pho ang kabo nang. Nang je jan ni sasa ni lekha pora onujai, obiggota onujai, gyan onujai, abo no nang mkha bsing tui ya mani, saoh sorir tui ya mani, chini aboi so tangkraoh tongnai rao no abo nang gyan no saih ri di, jate chung mtui lama wo thanng uddar ong nai. Abo khe samung tanglai di hing ye ang saih khunai mchu ou. Khe taoh wo chini achu bai khe chung no kaukma khnathaoma khe chung kau baha lam baha tongnaima, abini khuiphi ye chung buskang haba kaham khe ye chung yapri tol ye, yak to ye hinglai ma rao taoh wo chung no kchehmo khnathaoma khe no khna ha. Khe tini ni jora le chung bosuh no chung kathaoh ri ni choungnai ha. Khe chini je nai tongnai rao no yaphang ching yo mchu dopthaoh ri ye nang naiphimo ye nang no khakchangmo tre waiha ma riphi ou. Khe chini achu no pho bini jo kaham asuh khe chung no bosuh klauma chung salai ha, aboro wo chung no kauthai thai ni je chung sungmo ma no chung no yachaoh ye pura khemo ni baoh ye bung no khakchangmo kaukma le sa pho no bore ya, tre waiha khakchangmo kaukma sa ye no tini ni bo jo le chung kathaoh ri nai ha, joto no khakchang ha.